Dan saya juga ingin memberikan juga ingatan juga, nasihat kepada kaum Cina. Saya rasa kita ada satu halangan juga, budaya, Mhm. bahasa. Ini psyche yang sangat penting untuk kita rungkaikan sebab itu program ini sangat baik. Supaya mereka ada peluang untuk mengenali lagi psyche ini. Saya bagi contohlah ya, saya pernah berdebat hari itu dengan wartawan daripada masa itu tak silap saya paper Cina yang besar itu Sinchu? Xinju. Hmm. Dia membuat satu gambar dalam Tahun berapa? masa itu saya bersama PAS sebelum saya jadi wakil rakyat. Saya ingat masa itu saya tahun 2005 begitu. Ya 2004, 2006 sebelum saya jadi wakil rakyat 2008. Masa itu saya pemuda tak silap saya lah. Saya pemuda PAS lah sebelum. Dia gambarkan hukum Islam ni, hukum Islam yang kata hudud itu, dia kata hukum potong tangan. Oh. You see, the language itself is not, maybe bagi orang Cina membacanya, okay, ini hudud lah. But that's not right. That is not a good way to say ini adalah undang-undang syariah. So you kaitkan potong tangan sebagai undang-undang syariah, whereby the whole concept itu perlu kepada some intellectual discussion. Whether you accept or not, that's another issue. Tapi it's a big idea, a concept yang you ambil ujung potong tangan. Mungkin mudah bagi orang Cina faham. But that's not right. So psyche itu tak betul. Jadi orang akan bila kata Islam potong tangan. Dia tak akan tengok amanah ke apa. Dia kata Islam potong. This is wrong. AUU 355 potong tangan. Potong tangan. Yang ini silap PAS pula. Sebab dia menggambarkan begitu. Dan itu orang Cina pun bila dia melihat Islam dia akan gambarkan potong tangan. So this need to be clarified. Satu contoh waktu mungkin benda ini dah berlalu. Dia menyebut parti Islam itu sendiri sebagai Hui Chiaotang. Dia mengaitkan kaum Hui sebagai Islam. Islam dah berkembang seluruh dunia dah. Tapi psyche dia di China, Hui is Islam. Dan dia bawa psyche itu ke masyarakat Cina di sini. Whereby Islam itu bukan untuk orang Hui. Orang Han benar ini ada Islam. Satu dunia ada Islam. Di barat ada Islam. So nak ubah Yesi Lantang itu bukan senang. Yesi Lancau itu pun bukan senang. Jadi satu perdebatan kerana apa? Psyche, bahasa. Dan banyak lagi bahasa-bahasa lain yang saya kira orang Cina punya budaya bahasa ini dia simbolik. Saya tahu sebab anak saya belajar bahasa Mandarin. Ya, di Beijing. Di Beijing. Dan dia pun dah tamat. Sekarang dia menunggu untuk diletakkanlah, ditempatkanlah. Jadi bahasa simbolik itu kadang-kali bila dia nak terjemahkan kepada satu maksud mungkin tidak sampai. Bila tidak sampai dia lekat di situ. Bila dia lekat dia akan efek kepada apa yang dia nampak. Because language and symbol is what you think inside you and what you see outside you. This is what you especially istilah-istilah Islam. Istilah-istilah Islam yang saya rasa mungkin simbolik nak digambarkan tu agak sukar sebab dia bukan bahasa dia. Ini bahasa Arab contohnya. So bagi saya lah ada juga kena satu usaha untuk merungkaikan psyche ini supaya ada juga timbal balik lah. Timbal balik tu mana bukan saya saja yang menjelaskan kepada orang bukan ada feedback. Tapi ada feedback. Dia pula kena cerita, tak betul. Dia ni maksud begini. So bagi saya ini sangat penting. Most of our problem is language barrier. Tapi peranan ini boleh dimainkan oleh MAKMA, Persatuan Cina Muslim. Sudah ada. Dan dia perlu diperluaskan lagi. Mungkin orang melihat MAKMA ini mungkin dia ni ada agama ke apa. Tapi bagi friendly speaking bagi masyarakat Cina ramai tak familiar juga dengan MAKMA. There you are. Walaupun mereka berbangsa Cina boleh bertutur dalam bahasa Mandarin dengan fasih tapi the integrasi tu kurang. And it might be perceived, if I may say, it might be perceived as if these are Chinese, but it's not pure Chinese. Yes. Kalau istilah kita ada murtad lah, murtad lah kan. That is a barrier also.
You see, that is a barrier also. Hmm. So what we can do is kita kena secara kita Malaysianize-kan. You know, we Malaysianize our thinking. Saya kena jemput Profesor Taufik. Yes, datang. yes. We must Malaysianize our thinking together. We cannot put a Chinese thinking into the Malaysian context or the Malay thinking into the Malaysian context, and this is where we don't meet together. We put into the Malaysianized thinking together, and whatever your culture yang datang daripada bahasa Mandarin yang begitu tinggi nilai dia itu perlu dilokaliskan kepada reality. Tapi ini social engineering yang makan masa 1 atau 2 generasi baru boleh. Sebab itu kita dah lama, kita dah merdeka dah hampir 60 tahun. Seharusnya perkara itu diintegrate. Sebab itu saya kata is good pemikiran Parti Amanah, Pakatan Harapan secara umum membawa pemikiran ini sebab it's good for the next generation to continue this process engineering process. Dan benda-benda simple, you know, yang kita tengok kadang-kali salah faham budaya, culture ini boleh menyebabkan satu apa orang kata ya, satu pertumbuhan. Ya, betul. Ya, then it's not good for politics. Akan ada orang menggunakan kesempatan ini. Bila saya sebut pahaman radikal, bukan saya kata Islam saja. It can happen in Christianity. It can happen in Buddhism. It can happen in even ethnic group. Masyarakat kelompok Cina yang agak radikal dalam mempunyai tanggapan-tanggapan yang negatif kepada masyarakat Melayu. Seperti mana orang Melayu melihat pahaman radikalnya, melihat orang Cina ni ada benda-benda yang dia tak percaya lagi. So this is important to rungkaikan supaya kami orang-orang politik akan lebih mudah untuk menyampaikan idea-idea kami apabila masyarakat itu matang, terbuka dan Malaysianize the context. Jadikan Malaysia itu sebagai konteks kita, bukan Cina, bukan India, bukan Melayu, tapi Malaysian sebagai konteks kita. Okay.